Ya, hacemos un tigre. Ay. A ver. El lobo. Au. Fuerte. ¿Cómo hace el lobo? Au. ¿Y la vaca? ¿Y el chancho? El panteón. Sí. El león. ¿Cómo hace el león? Ay, El mono. ¿El mono? ¿así es el mono? Nachito, míralo así. Así, míralo. ¿Así? Mira. ¿Y los pollos? Sí. La gallina. Aquí son más grandes que en cualquier otro lugar. Sí. El gallo. Sí. Los patos. Otros osos también Sí, son hay debido al filo de la Sí. rompida. Sí. Pudieron engordar para el invierno. ¿Y el gato? Miau, miau, miau. ¿Y el perro? Es Guau, guau, guau. un movimiento que sucede una vez al año. Pero a mí me gusta el tigre. ¿Cómo hacen los tigres? Ay, ese tigre furioso. A ver. Otros liberales A ver, mami.